Aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat atum do-an aphan kardom pachinilo, kardom. To birta thepile arju pon thulo nang. Non het jong social media along non Rongchithamsong MLA Bidya Sing Engleng kechoklem kechokche aputhak dak Diphu APHLC abitung atum pen chelang pen MLA amaiphi mate ECG burn mate amaiphi kekai adim labangke Diphu bus stand along tongtong birta le lang pon thulo nang. BJP therakha. BJP therakha. BJP therakha. BJP therakha. Karbi Anglong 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 therakha. Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. Bidya Sing Engleng go back. Asuloi, asuloi. Bidya Sing Engleng go back. Asuloi, asuloi. Bidya Sing Engleng go back. MLA argument asuloi. Asuloi, asuloi. Bidya Sing Engleng go back. MLA argument asuloi. Asuloi, asuloi. Bidya Sing Engleng go back. MLA argument asuloi. Asuloi, asuloi. Bidya Sing Engleng go back. MLA argument asuloi. Asuloi, asuloi. BJP nelitum nangnelo. Nangnelo, nangnelo. BJP nelitum nangnelo. Nangnelo, nangnelo. Arrest কৰিব লাগিব, নিয়মমতে তাক ভোট কৰা। Aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat atum do-an kake so nangkomat isi break ya mate isi kenai ko birta naman ko lapuson tak tak. Pun kecho Karbi soruk sodak atum dak kejap labangke ladak. Non ikhibom MLA Bidya Sing Engleng alangli kechoklem kechokche labangso aputhak pini la APHLC atum ladak alangtum effigy burn pinilo, lasi angton alam pele alanglitum aphan arju pon thulo nang. Sa aphrangsi kopi athe si nanglitum labangso pini ladak effigy burn lo? Ladak effigy burn nangkok ke la Bidya Sing Engleng effigy burning ke alangli arloso pen kam lang non loksi choklem, non lok development akam ke klemkledet si ba la party akam ke alangli bang klemklepin pu. Ahin ahin ta la arloso pen loksi kam lang non keklem. Lasi alangliphan ke prapjin pen pasun nangpo. Lapen ke la alangliphan ke mon aphi ta ticket pide non. Alangliphan ke ticket pubom pulote Karbi Anglong abang ke chingpu thekthelo. Lasi nelitum pachinilo. Pen ke alangli ta jitu MLA ke dia thang right away. Lasi kopi apot ma pulote non jo social media ingdak alamthe aputhak lake kadokave chinilo, lasi chinilo pu chot chokche, kadokave ta alangliphan ke lake hingno lake chokche ke kadokave ta jongno nangji, lapen alangli kechoklem lake chokchepik haiya. Lasi la non kevangji election ahut abang ke alangli ke lake ticket laphan abang ke pisi pipedet nangpo, lake nelitum ahin abang ke lake. Athe lason aphan jongsi ilitum ticket pibom pulotangte lake chokchelo lake. Lason athe non nangkeja pon abang ke lake. Athe lake non thekdak lake theklor lake lasi Bidya Sing Engleng inut aphan abang ke lake nelitum kadokave women do-an lake APHLC aphan ke alangli aphan ke lake condemn lake chokche lake ilitum do-an lake. Lapen alangli ke non het pen kalilo aphrang ta arjudun tong. Lapen hala aphrang ta lason aphrang. Lasi lason lake nangkeja pon, lason pinaka, ada pon lason nangkeja pon, lang no lake, bolong de. Lake panepji pu abang ke lake chokche la. Alanglitum ke chokche la, non si aphi chak theklong dak aphi lake chok jong nong na or. Lasi lake nep vek nangpo alanglitum ke lake arpu pen pasun nangpo lake. Itum Karbi Anglong ke lake kaiketa mon. আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বিয়া কাম পাতিছো কিয়? আমাক নালাগে, আমাক নালাগে। Karbi Anglong arat atum sita ta pini ke chinilo. Karbi Anglong arat atum an sitame neli pini melo tax thek. Kroi nangnelo, non tax collection abang ke APHLC government tax hai, hai.